Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады делегаци уагдоны къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Вольвачы сӕргълӕудӕй. Уазджытӕн се рцыды нысаны тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Уыттаты Аленӕ ӕрмӕг. Сӕ азылды рӕстӕджы делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд ӕмӕ цӕуы, уыдонӕй цалдӕр. Фыццагыл уазджытӕ сӕ фӕндаг акодтой ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы бӕстыхаймӕ. Уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ног ахуыры азмӕ. Ахуырадон уагдоны директор Бестауты Мадинӕ бузныг загъта нӕ хицауадӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй. Ныр уыдонӕн фадат ис хорз уавӕрты ӕнтыстджынӕй ахуыры процесс ӕххӕст кӕнынӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикӕйы министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач банысан кодта, райгонд кӕй у, педколлективимӕ ахуырдзаутӕн се скъолайы ног бӕстыхай сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уымӕй. Здравствуйте. Замечательно. Занимайтесь. Нравится вам в этой школе? Школа нравится? Ну, прекрасно. Делегацийы уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кодтой Хъайтарты уынгыл цы ног цӕрӕн хӕдзар арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Аразджытӕ загътой, бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатерты фылдӕр хай проектмӕ гӕсгӕ кӕй сты дыууӕхатӕнонтӕ, иухатӕнонтӕ дзы уыдзӕн 15, иуыйас уыдзысты ӕртӕхатӕнонтӕ ӕмӕ 30 та дыууӕхатӕнонтӕ. Это один из подъездов, где имеет набор двушка, двушка, двушка. Все три, остальные три подъезда однушка, двушка, трешка. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой горӕтмӕ ӕввахс базальтон завод дӕр. Куыстуаты къухдариуӕгад лӕмбынӕг радзырдтой, цахӕм ифтонгад дзы кусдзӕн, куыст куыд цӕудзӕн ӕмӕ рауадзгӕ продукцийы тыххӕй. Щебень завозится с этих ворот и складируется вот в эту емкость. Оттуда идет уже начальный процесс. Здесь у нас с правой стороны административная часть, то есть это душевые, кабинеты и так далее. Производственная часть у нас с этой стороны. Это у нас для будущего увеличения производства мы тут придумали подачу щебня уже. Модернизированная печь, которую нам предложили наши подрядчики-технологи. То есть с учетом практических их работ в Казахстане, в Челябинске, они модернизировали и уже с учетом всех нюансов вот эту печку они нам разработали. То есть эта печка стоит у нас, наша первая, первый экземпляр печки. А кто делал вам? Челябинские ребята, Челябинск, то есть это они строили русский базальт, строили все оборудование технологическое, то есть они, То есть они с нуля, знали, о чем. С нуля его поднимали. И два объекта, один завод, у них больше завод, чем у нас, 7 тысяч квадратных метров. Делегацийы уӕнгтӕ ма уыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы дӕр. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан банысан кодта, ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы ахӕм театры агъуыст кӕй нӕма ис ӕмӕ уазджытӕн сарӕзта чысыл экскурси. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, театры артисттӕн ныр фадат ис хорз уавӕрты кусынӕн. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Иумиагӕй нӕ республикӕйы райрӕзт ӕмӕ цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы фарстатыл уынаффӕ цыд нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Фарстыты сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли майрӕмбонизӕр фембӕлд Уӕрӕсейы экономикон министрады делегациимӕ ведомствойы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Вольвачы сӕргълӕудӕй. Уым ныхас цыд куыд нӕ республикӕйы размӕцыд ӕмӕ инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын, афтӕ ма 2012-ӕм 2025 азты бӕстӕйы социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕдыл дӕр. Ӕппӕт ацы фарстыты нысан у, цӕмӕй нӕ экономикӕ размӕ цӕуа ӕмӕ цӕрджыты цардуавӕртӕ хуыздӕр кӕной, арӕзт цӕуой куысты бынӕттӕ, арӕзт ӕрцӕуа сӕрмагонд бюджет ӕмӕ фылдӕр кӕной ӕфтиӕгтӕ, банысан кодта Бибылты Анатоли. Огромное спасибо, без сомнения, президенту Российской Федерации, потому что после нашей встречи, после тех договоренностей, после всей проделанной работы мы уже видим повышение заработной платы бюджетникам, государственным гражданским служащим. И идет конкретная работа по повышению зарплат военнослужащим и близкие к ним организации. Поэтому все это, конечно, опять-таки говорит о том, что поступательное развитие Республики Южная Осетия есть. Но самая главная задача, которую мы перед собой ставим с российскими коллегами, это все-таки экономическое развитие. Я думаю, что Ну, те планы, которые есть, те мысли, которые есть, и те наработки, которые есть, нам дают возможность с уверенностью сказать, что развитие экономическое, какое оно есть, такое оно сегодня есть, но оно будет более эффективным и более таким динамичным. И благодаря Министерству экономического развития, администрации президента Российской Федерации и всех тех структур, которые задействованы в этом развитии этого направления развития. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм цы фӕндтӕ ӕмӕ нывӕзтытӕ ис, уыдон фӕрцы республикӕйы экономикон рӕзт уыдзӕн эффективондӕр. Дмитрий Вольвач дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн экономикон ахастытӕ коронавирусы фӕстиуӕгӕн бакӕнгӕ карантинон мадзӕлттӕм нӕ кӕсгӕ ӕнтыстджынӕй цӕуынц размӕ. Несмотря даже на сложности, связанные с ковидными ограничениями, развиваются. Вот первое полугодие текущего года обновили показатели роста внешнеторгового оборота между нашими странами, почти 67% рост по сравнению с прошлым годом. Министры хӕдивӕг радзырдта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг делегаци майрӕмбоны бабӕрӕг кодта цалдӕр объекты. Действительно многое сделано, есть серьезные заделы на будущее, но я надеюсь, что и предстоит нам сделать еще немало. У нас есть основополагающие документы, это договор о сотрудничестве и интеграции между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия, соглашение, заключенное в развитии этого договора. Мы придерживаемся позиции, что все принятые сторонами обязательства в рамках договоренности должны выполняться, и со своей стороны тоже прикладываем максимум усилий для того, чтобы те обязательства, которые взяты российской стороной, выполнялись в полном объеме и в точно установленные сроки. Дмитрий Вольвач загъта, зӕгъгӕ, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн бирӕ фӕдыздӕхӕнты зынынц ӕнгом ӕмкуысткӕнынады фӕстиуджытӕ. Фыццагдӕр бюджетон къабазы ӕмӕ паддзахадон службӕйы, афтӕ ма мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта 2021-ӕм 2025-ӕм азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл иумиагӕй бацӕттӕгонд программӕ сфидар кӕныны ахсджиагдзинад. Над этой программой мы сейчас работаем. Вот буквально недавно прислали, да, обновленную версию, потому что мы с коллегами действительно немножечко переформатировали. Фактически перевели эту программу на рельсы такого программного управления и программного подхода. Мы поставили там важные KPI, достижение которых, ну, должно быть гарантировано задачами, которые мы в этой программе решаем. Основная задача – это действительно обеспечить развитие экономики республики, инвестиционную привлекательность экономики республики настолько, чтобы повысилась бюджетная обеспеченность, повысился внутренний валовый продукт, чтобы даже у вас через ваши бюджетные возможности появилось больше маневра для того, чтобы, опять же, поддерживать социально незащищенные слои населения, но делать это за счет собственных средств. Программӕмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр уыдзысты 60%. Вольвач ма куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цӕттӕ у хъалон ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы нын техникон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ацы хъуыддаг та стыр хайбавӕрд уыдзӕн бюджетон ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕныны, балансмӕ сӕ ӕркӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны инвестицион цӕстӕнгасӕй бацымыдис кӕныны иумиаг системӕмӕ. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд ӕмбырд ӕнӕдзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты хайадистӕй. Цоциты Фатима, Цоциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ сӕ фембӕлды фӕстӕ уӕрӕсейаг уазджытӕ азылдысты ӕмӕ федтой нӕ республикӕйы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕрӕсейы делегацийы уӕнгтӕ абон азылдысты ӕмӕ федтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон. Фыццаг уал бацыдысты паддзахадон университетмӕ. Ам уазджытыл фембӕлд ахуырадон уагдоны ректор Тедеты Вадим. Уый делегацийы уӕнгтӕн фенын кодта ӕмӕ радзырдта университеты инфраструктурӕйы тыххӕй. Стӕй азылдысты музейы комплексыл, цыран федтой зоологи, археологи ӕмӕ этнографийы экспонаттӕ. Цымыдисӕй ма базонгӕ сты зынгӕ ирон нывгӕнӕг Челӕхсаты Магрезы конд нывтимӕ дӕр. Уый фӕстӕ ныхас цыд ахуырады къабазы нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн дарддӕры ӕмкуысткӕнынады фарстытыл. Вы формируете сознание, какие-то даете правильные ориентиры тем людям, которые через несколько лет не только будут там жить и работать в Южной Осетии, в России, они будут руководителями, они будут бизнесменами, то есть это те люди, в руках которых будущее вашей республики и российско-осетинских отношений. Поэтому тот спектр вопросов, которые вы осветили, то внимание, которое вы уделяете, в том числе и пропаганде русского языка, русской культуры, это очень важно. Уый фӕстӕ Уӕрӕсейы делегацийы уӕнгтӕ федтой Хъоцыты Къостайы уынгыл паддзахадон ансамбль «Симд»-ы раздӕры репетицигӕнӕн зал. Нӕ республикӕйы арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард банысан кодта ацы агъуысты аварион уавӕр. Уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ ӕрцыдысты иумиаг хъуыдымӕ, куыд агъуыст хъӕуы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын, цӕмӕй ма фыдуынд кӕна горӕты иумиаг хуыз. Архитекторы поработать, чтобы немножко фасад красивее. Ну, да, в центре города. Дизайн да. Сделать, да. Не, фасад точно надо делать. Изнутри там полы менять. Внутри полы менять, стены надо делать. Не, перекрытие не деревянное, посмотри, плита залезла. Кӕронбӕттӕны делегацийы уӕнгтӕ федтой гуырӕн хӕдзары ног агъуыст. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан ӕмӕ гуырӕн хӕдзары сӕйраг дохтыр Плиты Мелс уазджытӕн радзырдтой гуырӕн блокы куысты тыххӕй. У нас отдельный дом отдельно, а гинекологическое отделение у нас в РММЦ, ближе к хирургическому отделению. Это из соображений санэпидрежима и более современных. Делегацийы уӕнгтӕ райгондӕй баззадысты, цы объекттӕ федтой, уыдон арӕзт ӕмӕ архайдӕй. Цоциты Фатимӕ, Цоциты Марианна, Тъехты Джони, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕввахс фӕсарӕйнаг бӕстӕты фӕсивӕды ӕрбангом кӕнын ахӕм уыд йӕ сӕйраг нысан Бишкекы горӕты уагъдцӕуӕг фӕсивӕдон форумӕн. Хайад дзы райста нӕ республикӕйы минӕвар дӕр ӕмӕ форумы фӕстиуджыты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ исӕн къордӕн. Дыууындыккӕгӕм сентябрӕй 25 сентябрьмӕ Бишкекы уагъд цыд фӕсивӕдон регионалон форум ӕмӕ уагъд цыд ӕввахс фӕсарӕнты цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты эгидӕйы бын. Форумы хайад райстой 12 бӕстӕйы, кӕцытӕ сырӕзтысты Советон Цӕдисы фехӕлды фӕстӕ. Конференци уадзыны сӕйраг хӕс уыд ӕввахс фӕсарӕйнаг бӕстӕты фӕсивӕды ӕрбангом кӕнын. Уым нӕ республикӕйы хайад райста ӕвзонг ахуыргонд, истори ӕмӕ Кавказ иртасынады кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Бӕззаты Николай. Работа конференции проходила по трем секциям. К концу первого дня был также образован интерактивный тренинг. Наиболее актуальным была тема, которая посвящена вопросам цифровизации образования. Бӕззаты Николай раныхас кодта ӕртыккаг секцийы ӕмӕ йӕ доклады темӕ уыд Фыдыбӕстон Стыр хӕсты истори зыгъуыммӕ фыст кӕй цӕуы, уый. Тема, она мною исследовалась в контексте политики и, естественно, международного положения дел. И следует отметить тот факт, что эта фальсификация, она преследует несколько задач. Первая задача – это, естественно, лишить народы России, ну и, естественно, народы постсоветского пространства понимания и осознания того факта, что они остановили вот такую громадную катастрофу 20 века. Фӕсивӕдон регионалон форум Хъыргъызы уагъд цыд фыццаг хатт, фӕлӕ йӕ ауадзыны хъуыды фӕцыд форумы хайадисджыты зӕрдӕмӕ ӕмӕ фӕнд кӕнынц фидӕны дӕр ӕй ауадзын. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дӕ профессимӕ сывӕллӕтты куы уарзай, уӕд алцыдӕр дӕ къухты ӕфтдзӕн рогӕй. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Хъуылымбегты Медея. Уый 15 азы дӕргъы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕнӕвгъау хӕлар кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ахуыргӕнӕджы боны хӕдразмӕ йын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕимӕ. Ӕртыккӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Хъуылымбегты Медеяйы мах баййӕфтам математикӕйы урок уадзгӕ. Ахуыргӕнӕг фыццагкъласонтимӕ урок уагъта хъазты хуызы, мидбылхудгӕ ӕмӕ фӕлмӕн дзырдтӕй пайда кӕнгӕ. Ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ алы ахуыргӕнинагмӕ дӕр ис ӕвӕрццаг миниуджытӕ, ӕрмӕст ын йӕ зӕрдӕмӕ хъӕуы фӕндаг ссарын, цӕмӕй уыдон раргом уой. Если мы к одному прибавим еще один, сколько у нас получится, Карина? Два. Два. Хъуылымбегты Медейы ахуыргӕнӕгӕй кусы 15 азы бӕрц. Уый йӕ фӕллойадон фӕндаг райдыдта иуӕндӕсӕм скъолайы ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй никуы фӕфӕсмон кодта ацы професси кӕй равзӕрста, уымӕй. Иутӕ сӕ дӕсныйад цӕрӕнбонты фӕагурынц, уый та йӕ бауарзта ӕмӕ йӕ равзӕрста ӕвзонджы бонты. В школе мне очень нравилось преподавательское дело. И я тогда уже решила, что когда закончу школу, обязательно поступлю в пединститут. Что и произошло. Окончила я пединститут, наш Цхинвальский педагогический институт, и потом пошла работать в 11-ю среднюю школу города Цхинвал. И меня сразу направили в старшие классы 9, 10, 11. Но было очень интересно работать, потому что с детьми я сразу нашла общий язык. Уважение какое-то между нами сразу было. И было очень интересно работать с ними, потому что были дополнительные занятия у нас были, были и внеурочные занятия. То есть мы проходили вот не то, что было у нас только по программе, но еще вне программы тоже мы какие-то информацию находили, приходили, обсуждали, рассказывали. И очень было интересно общаться с детьми. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад нымад цӕуы иууыл вазыгджындӕр ӕмӕ зындӕртӕй сӕ иуыл. Фӕлӕ дӕ равзаргӕ професси ӕмӕ сывӕллӕтты куы уарзай, уӕд дын алцыдӕр дӕ къухты фтдзӕн рӕуӕгӕй. Афтӕ нымайы Хъуылымбегты Медея. Четвертый год я уже работаю в третьей школе. Детишек я очень люблю. Роднее вообще детей, наверное, нету. И нельзя сказать, что есть чужие дети. Для меня дети, с которыми я все это время общалась и в 11-й школе, и в третьей школе, они для меня уже родные, не чужие. У меня уже есть один выпуск. Сейчас они учатся в 5 классе. Детишки очень интересные. На переменах они прибегают. Мы с нами на переменах тоже общаемся, находим общий язык. Цоциты Фатима Харибат Арнольд Кодотолали информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бон 36 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 39 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.